Kiievis ei paista see kuskilt välja, et sõda käib. Kiiev elab oma rahulikus elurütmis, inimesed on rõõmsad. Kus Eesti kindlasti peab huvi tundma ja oma nõu ja jõuga on ka aitamas, on siis kõik võimalikud reformid, et Ukraina liikuks ikkagi Euroopa Liidule lähemale, mitte ei kaugeneks. Et seda me siis oma visiidikäigus seal ka rõhutasime ja tegelikult nägime päris mitmel ja mitmes kohas positiivseid edasminekuid. Ahtlemata nende kõige suurem probleem Eesti konkurentsitult on korruptsioon. No esimene asi, kui meid viidi Ukraina parlamenti raadasse ja me bussist maha astusime, siis see autopark, mis me seal vastu vaatas, oli päris võimas. Ehk siis, kui me teada saime, et parlamendi saadiku sissetulek on umbes $300 ja võrdlesime siis seda nähtud pildiga, siis need kaks asja ei sobinud kuidagi kokku. Käesolevaks aastaks on ette nähtud Ukrainale eraldada 1 000 000 euro ulatuses humanitaarabi. Küll aga peab Eesti kindlasti jälgima seda, et see abi sinna jõuaks, kuhu ta mõeldud on. Ega ühtegi senti ei liigu Ukraina riigieelarvesse ilma tingimusteta, et selleks, et saada raha, peavad nad siis viimagi läbi need samad keerukad või vähem keerukad reformid, mis meil on tehtud tegelikult juba aastakümneid tagasi, eks? Et nemad alles hakkavad neid asju seal siis tegema. Riigi enda toimimise mõttes oleks kõige loogilisem, kui nad teeksid ära erinevad maksureformid, et reaalselt riik oma maksud ka kokku koguks ja no selleks, et sellest kokku kogutud rahast ka midagi kasu oleks, siis no, kõik kogu see peab olema läbipaistav, et täna teatavasti Ukrainas suur osa kokku kogutud maksust ikkagi jagatakse siis selle sama korrupeerunud seltskonna poolt oma vahel laiali, et see on üks tõsiselt kahetsuväärne juhtum. Üks käimasolev siis tingimuslik reform, mille taga tegelikult seisab ka järgmine siis Euroopa Liidu poolne siis nii-öelda abi väljamakse, on siis puiduturu avamine, ehk siis, et kas Ukrainas tohib ka puitu välja vedada või mitte. Et praegu seisuga ei tohi, aga seda reformi neilt siis eeldatakse.